Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡалаһы юғары һайлау әүҙемлеге күрһәтеүсе ҡалалар исемлегенә ингән. Урындағы йәшәүселәрҙең 73% тауыш биреүҙә ҡатнашҡаны. Әлеге көндә һайлауҙың бер мандатлы округтарҙа тауыш биреүселәрҙең һөҙөмтәләре билдәле. Рәсәйҙә бөтәһе 225 бер мандатлы округ иҫәпләнә. Уларҙың һәр ҡайһыһы һайлауға үҙ кандидатураһын күрһәтә. Сибай ҡалаһы Салауат бер мандатлы округына ҡарай, Урал аръяғы райондары ла ошо округка инә. Округ буйынса һайлауҙа 74% кеше ҡатнашҡан. Алдан иҫәпләүҙәр буйынса иң күп тауышты Берҙәм Рәсәй партияһы кандидаты, Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты һәм Думаның төҙөлөш, закондар сығарыу буйынса комитет ағзаһы Зариф Байғусҡаров йыйған. Икенсе урында Рәсәй Федерацияның Коммунистар партияһынан кандидат, БДУ-ның Сибай институтының тәбиғи математика факультеты деканы Илгиз Һөйөндөков килә. Өсөнсө урында Рәсәй Коммунистар партияһынан кандидат, филолог, рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Инна Рамаҙанова биләй. Салауат бер мандатлы округында һайлау һөҙөмтәһе буйынса партиялар түбәндәге рәүештә урынлашты. Берҙәм Рәсәй, Рәсәй Федерацияның Коммунистар партия һәм ЛДПР. Башҡорт дәүләт университетының Сибай институтында Венгрияның ғалим этнографтары менән осрашыу үтте. Ҡыҙыҡлы фәһем сара хаҡында мәғлүмәтте киләһе яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. Мәғлүм булыуынса, башҡорт-венгр тарихи бәйләнештәрен өйрәнеүсе Юлиан, Йоганка венгр, Дьюла Мисарош эҙләнеүҙәрен дауам итеүселәр Дауыт Ҡара һәм Иштван Шанта бер аҙна беҙҙең төбәктә сәфәрҙә булды. Улар Урал аръяғы райондарына булған экспедицияларын тамамлап, Сибай институтында урындағы киң мәғлүмәт саралары вәкилдәре менән осрашты. Генетик кимәлдә башҡорттар һәм венгрҙар араһында бәйләнеш барлығы билдәле. Венгрҙар легендаларына ярашлы, улар көньяҡ Уралды беҙҙең эраға тиклем 7-нсе быуатта ташлап китеп, көнбайышҡа табан ынтылған. Венгрҙарҙың да, башҡорттарҙың да һөйләшендә бер иш һүҙҙәр бар, хатта ырыуҙар яңғырашы ла оҡшаш. 96 йылы тәүге тапҡыр шул корреспондент менән килеп, бул Башҡортостанның райондарында бер ай йөрөп, шул Баймак, Хайбула, Әбйәлил, Бүрйән райондарын аралап сыҡтык. Шул ваҡытта башҡортса бер айының эсендә үҙләштереп алдым башҡорт телен. Шул 25 йылдан бери шул башҡорт теле, башҡорт фольклор, башҡорттың йолалары менән шөғөлләнәм. Урал батыр менән Ҡубайырҙа да бик ҡыҙыҡһындырам. Урал батыр менән Аҡбуҙатты венгр теленә тәржемә иттем. Уҙған быуат барышында халыҡтар араһындағы уртаҡлыҡты эҙләү маҡсатында венгрҙар беҙҙең төбәккә экспедиция ҡыла. Улар Баймаҡ районының Юлыҡ, Йомаш ауылдарында, Әбейли районының Тупаҡ ауылында була. Ул ваҡиғанан һуң 110 йыл үткәс, килгән венгр ғалимдары Дауыт һәм Иштван шул мәлдәрҙә төшкән фотоларҙы алып килгән, остаздары үткән юлды ҡабаттан тергеҙгән. Осрашыуҙа венгрҙар экспедиция йомғаҡтары менән таныштырҙы, хатта башҡортса йырлап, ҡурайҙа уйнап та күрһәтте. Шул һүрәттәр буйынса бик ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр сыҡты. Һәм бул мәғлүмәттәр менән бергә шул үткән быуаттың, үткән 20-нче быуаттың төрлө тарихи ваҡиғаларын, тарихи үҫештәрен, үҙгәрештәрен дә өйрәнергә беҙгә мөмкин булған. Ике халыҡтың туғанлығын өйрәнеүсе ғалимдар беҙҙең тарафтарға килгәнсе Ҡурған, Силәбе һәм Ырымбур өлкәләрендә йәшәүсе башҡорттар араһында булып, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе, йолаларҙы өйрәнгән, милли кейемдәр менән танышҡан. Һис шикһеҙ, был сәфәр башҡорт-венгр ғилми йәмәғәтселеге, Башҡортостан менән Венгрия араһындағы дуҫлыҡты, үҙ-ара хеҙмәтләшлекте нығытыуға ҙур йоғонто яһаясаҡ. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиҡов, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Килеүҙән вакцина иһатыу көн үҙәк мәсьәлә булып тора. Һалҡын ҡышта йоғошло ауырыу эләктереп, өҙлөкмәҫ өсөн ваҡытында вакцинация үтеү отошло. Белгестәрҙең кәңәшенә ҡолаҡ һалайыҡ. Ер шарында йыл һайын йәштәре 65-тән үткән 60 меңгә яҡын кеше килеүҙән һәләк була. Тап оло йәштәгеләр хәүеф төркөмөнә инә лә инде. Шулай уҡ медицина хеҙмәткәрҙәре, хроник сирлеләр, йөклө ҡатындар, балалар ҙа был ауырыуға йыш дусар була. Шуға ла уларға беренсе сиратта прививка яһайҙар. Ни өсөн йыл һайын вакцинация үтергә кәрәк һуң? Сөнки килеүҙең штамдары йыл һайын үҙгәрә, яңынан яңыһы барлыҡҡа килә. Йоғошло сир ҡоторған ваҡытта тикшереүҙәр уҙғарыла һәм киләһе йылға шул сирҙең штаммына ҡаршы вакцинация компоненттары яһала. Ежегодно где-то в декабре-феврале отправляем
Ел һайын белгечләр декабрьдән февраль тиклем кизү юксырышлыдан анализдар алып, уларның сәламәтлеге торышын тикшереп, авырудың төрен билдәләй. Һөҗүмтәләр буенча киләсе елга вакцина булдырыла һәм шулар медицина учреждениеларына халыкка алу өчен җибәрелә. Ике прививка арасында 1 ай интервал булуы мөмкин. Иң башта кизүдән, шуннан соң 1 ай үткәч COVID-19дан яһатырга тәкъдим ителде. Киресенчә булуы ихтимал. Кидеү нык баш калкытмаһын өсөн ел һайын халыктың 60%-на прививка яһау зарур. Әлеге көндә Сибайда 6000 кеше кидеүгә каршы вакцина яһаткан. Тагы ла 29000 кешегә, шул исәптән 9000 балага прививка яһату мотлак. Бынан тыш коронавируска каршы вакцина яһатуды ла онытырга ярамай. Прививка истер керек. Менә ике хөрөстәнек. Грипп истәүд менә истәнек. Прививкадан куркмагыз, истәтегез. Прививка истер керек. Күмәк вакцинаны бынан 50 ел элек узгара башлагандар. Ошу вакыт дәвамында вакцина ныклыкка хынау үткән. Кидеүгә каршы прививка яһаткандар йогышлы сирде еңелрәк үткәрә өҙлөкмәй. Кышты имен сыгарыга теләһәгез, кисекмәстән прививка яһатыгыз. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Радмир Исангулов, Любовь Карпова, яңлыктар өсөн. Бұл бүгін көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрүәз Рафиҡов эшләнәм. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube сәлтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!